Isoko wado. Isoko me manu wado. Ese me ini evo manu wado. Come arrest destiny umukoro. Mama tisoko. Mama tero wa. Mama tu me. Marriage so me oflefle. Oflefle romote. Korean oflefle na noze na uwo isoko no mare lu. Uwo isoko no mabiru ke to oflefle romote na noze na. Weta wolori uwo isoko. Maybe jo weda no mabiru uwo isoko. We are doing Isoko films. Alright? So you that is outside there, when you think that nothing is happening in Isoko, hello. Everything is happening in Isoko here. No matter how small we are, something good is happening in Isoko here. Isoko, we are blessed. When it comes to things of entertainment, singing, dancing, comedy, acting, we are fully ready. We are here. Hello. Hello. Are you with me? Come on. Not come out. If you come out, I don't like. I said, listen to what I want to talk. I said, everything that happen for Isoko here. Who Isoko might be right for Ogone. Subscribe to Isoko Nollywood TV. Subscribe to my channel. Destiny Ugukoro. Oflefle romote. Hello. So that is it. Now, I have an important word to say. And here is it. Why say my? Why ni my? Inye vo emetegbe mesa. Besoma sieze. Metevo why ne channel Isoko na. Waro vie. Ole mero to genero lo why. Waro vie channel Isoko. Banaro vie. Ever so arena. FM on I just be just big Isoko every weekend gbasejona. Hey! Man wa lo na yo kwa re ro channel Isoko. Kere na mai mo Isoko jono. Marie banare ji Isoko ana. Ma ve ajete na de na ewure. Wa Marie banare so esi Isoko. Oh, wa message omo wa maja wa di keria pipi ye egberi ye alkala ye egberi yo gwa ka be me beta na ko me mo sha Isoko na na bigbe ya biru na ma fe jeta na wure wo bona na ka po be ike no agbaberu omo fofo do be so sha agbaberu omo fofo ni gbe pipi ha ko akpako na social club kora marara ese mai vie ini mai vie me lo why waro ve channel Isoko yo guy rene mai mo Isoko jono marie banare tebe Isoko han ebe owe bana Isoko re temu owo ke no ro fie magi owe ke no ro fie we yo we ke no ra peke wetan ugwe mu Isoko ara wo jade se no betodo were dia Isoko tebere na wo ma Isoko jo gbogbo hello ma e bana re lo yi whether be temo do whether be gbomozina we gbomozina mi gare roro yin hello ke me ari chena kerene ma Isoko jo my Isoko Marie bano arelu ari Isoko Marie bano Isoko ra gegoho me oni me wuro mo vocation Isoko re due ga hive ojata roboto bona ni soko fe wan le ro panje lekene no semi no bana no matter manage so jojo robo na ni soko yi hello Kigine ro Isoko re gine zo ho o sa Isoko re zo gburu ho na Isoko re za ise no gburu o he bana re zo epo wa Isoko je me sa Isoko bana na je bi lu e haro aje ti zo gburu na hello o joro be jama fra joro bo hello
Because if mataro wurena e channel area no e mo isoko jo nero backside avere na ria nero bunevia o wa do fo of chere ole one of the channel kisoko na jo show you isoko na jo show comedy isoko na jo show music isoko tere life o tere pipi tere bio tere gru tere e hana po bi vegete gba my mo isoko no ma ready am vegete wure wa fe wuro me ba na re gangan isoko e ba na re so se isoko e ba ni isoko re to adishona e ba no isoko re so adishona ma fe wure o le mero to kene lo wa ro we channel kisoko isoko me wa do